Kayo na ang laging gabay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ako'y makilala, sikat sa buong banla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RBN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RBN Radio Philippines Network. RBN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa mga dekalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulong ang damit. Charm Fabcon, pamumpumakabloom, tanggal amoy kulong sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangkong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good palumit masyad. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit masyad. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya.
Lahat ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Mato kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power too. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asinblatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinblatica ni Pili Baracena.
madugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 7 na kita kan bulan na Nobyembre, aldaw po kita nin Biyernes. Iba niya to sa lado technical si James Oko, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Init na kamugtakan po kan sa tuyang panahon, pero bigla bagang na lumlum. Pati sa sentro ang oro istorya kan mga paratinda. Sabi niya, signal number 5 kita digdi. Ay, pambihira. Grabe man, dahil man kamukaya niya ako. Makatakot na mga urulay-ulay dyan sa merkado publiko kan iriga. Gurang na pati itong nag-iistorya. Maray siya, gurang na. Makahadit, pag-arog na po kayan ang mga istorya. Relax na. Mag-arang sana po kita sa kagurang na sana dahil manggitara pa doon kan mga suro signal number 5 na yan. Diyos na nga ni kita kung rapaduhom pa kita kang arog kaya ng mga signal ay talagang bako na yan na sabi nga ni kayan bako na yan makainggan nyo sa buhay. Dahil po kita manginutan. Sabi nga ni kaya. Smart telecommunications ngunyan may diferensya po pun pa ka na sarong simana. Ang sarong simana dahil nakakasend, dahil nakaka-call. Ngunyan, pag nag-upload ka, your voice is not clear. Ay hamag yan. Taarog na kayo na nagsisimbag sa smart. May signal man. Ay mo nakaka-penetrate. Ano na niya ako ni? Pakipakaray man tabi. Ikan sendo signal. Garo pigdulo ko nindo ang mga subscriber nindo kayan. Load ka tapos triste padigdi pag kinakan pa sulod mo nagpapara loko-loko na signal ninda wara-wara kung pa po yan ka na sarong simana dahil pag-iraray na papakarhay grabe man simanahan na pala ng pagpakaray kan sendong signal ay ano man na smart ini bako kamong smart maray sa endo, rebaya na pangaran kan sa endong kumpanya nin telekomunikasyon. Diyan sa Barangay Matakon sa Pulangi Albay, saro na naman pong lalaki ang erido makalis mahagop ka na tren sa Matakon Pulangi Albay. Sigon ki Pulangi Emergency Medical Services Quick Response Team Christopher Encisa na bakuman na residente sa lugar ang biktima sin napag-araman man na positibo ini sa alkohol ay pambihira burat asin darakan na arak kaya ini nangyari na insidente. Ali subot ang biktima sa iyang mga katrabaho kung sain nahiling man kay nian nasambit ng pangyayari. Sigon sa opisyal na nawaranin malay ang biktima asin nagsapo ini na injury asin tulos man nindang pinaga-respondihan. Mientras tanto, nagbaba man subuot ang kaso ng insidente kan mga motorista sa nasambit ng lugar. Pagirumdum kan opisyal na aramon ang mga oras kan pag-agi kan tren, magin marigmat asin tulos na ibitaran ang pagrani digdi. Yan, sabi nga ni kan magin leksyon sa mga kababayan niya to. Magparabay-ray basay sa release kan tren ta kunburat delikado.
pinaluwas na po digdi sa Bicol Region, Bicol Local Government Units suspend face-to-face classes due to super typhoon threat. In preparation for the potential impact of Typhoon Uwan, local chief executives and school administrators across parts of the Bicol region have announced the suspension of classes. Kasud mapay ni pinaluwas, dapat sunod na ini kan mga LGU kundan iba hapdi pa baga. The preemptive measure is being implemented to ensure the safety of students and personnel as the weather disturbance approaches. All residents in the affected areas are strongly advised to stay vigilant and heed the warnings of local disaster management officials. Classes suspension. The following areas have declared Mayong Laog as in specified levels and times. Camarines Sur, Nabua, all levels starting 12 noon. Catanduanes, Pandan, all levels. Albay, all levels in the following municipalities and cities. Down po dyan ang Kamalig, Uwas, Rapu-Rapu, Libon, Piuduran, Santo Domingo, Legazpi City, Malilipot, Ginubatan, Tabaco City, Bakakay, Malinao, Daraga, Pulangi, and Jubilar. Colleges, universities, Bicol University, all levels. Zamora Memorial College, Bakakay, all levels. TCEP Bicol, please continue to monitor official channels and repress the speech for immediate updates on class and work suspensions. Banwan po kan Baaw Iuma, nagsuspindi na po kan klase si Mayor Jeff Peseño, kabangang aldaw sana. Hasta alas 12, pagkahapon, Mayo na. Siniman pong sarong senior citizen, mayo ng buhay na nakuha, 62 anyos. Na edad na kan lalaki sa barangay Kalawag, syudad Canaga, kan Nobyembre 6 pa. Sigun sa report, kan pulisya na diskubre ang sarong barangay Tanod sa lugar ang hawakan biktima na nasa state of decomposition na. Mayong nahiling na foul play sa insidente, abo naman pa-autopsy o ipa-autopsy ka na pamilya na bangkay kan biktima. Anong nangyari sa Tanod? Kaya sabi baka kadigdi sa mga comment, baka napalnas na bagukan payo. Barangay Tanod pa naman ang nakadiscover mayong kaibahan na pamilya sa arong ano ta arog kayan kaibahan ang gurang herakman. Baka po nagluluto na kuryente tayo po baganin rice cooker sa lababo. Herakman po. Mayong foul play pero grabe an nagwarak na dugo garumina sa ker. Ayun tisima. Anong nangyari? Pag-arog ka yan. Bako yan basta-basta. Pa na naglaluwas sa sarong dyaryo digdi po sa lokal sa probinsya ka na Camarines Sur ining dapit sa Villaperte takot sa mga taong aram ang totoo pambira. Kaya may
poproponer sinda na sarong resolution human sa Kongreso ining dapit sa cyber defense o political self-defense. Inda Camarines Representatives Megs Sinman Luigi Villaferte ang nagsulong kan resolution na bill para mag-gibo ni National Cyber Security Agency gun sa inda ka mauutan nindang protektahan ang nasyon laban sa mga cyber attacks as in iba pang online threats. Pero dakol man ang mga netizens as in kritiko ang naghahapot. Totoo daw para sa seguridad kan nasyon ini o baka man sa ining paagi para protektahan ang nasa pwesto laban sa mga taong nagsasabi nin totoo online. Sa panahon ngunyan, social media na ang boses kan mga tao. Digdi sinda nagpapaluwas ni na namamatean dapit sa gobyerno, sa korupsyon, asin sa mga isyong haloy nang dahil natatawanin na atensyon. Kaya man dahil maiwasan na isipon kan iba na baka ginagamit ang cybersecurity bilang pantakop o panangga sa mga kritisismo. Ang nakakamundo pa mientras na padagos na nagyayaman ang mga political families, arog kan Villapertes, ang Camarines Sur yung nagtitinir saro sa mga pinakamtios na probinsya sa Pilipinas. Ionic, di ba? May pinagsusulong nali para protektaran ang cyberspace, pero dakol na pamilya sa probinsya nindaan nagtitios paman giraray, makahanap ng trabaho, kuryente, o tol-tol na serbisyo. Kung ang kamauutan talaga kanli, iyon para protektahan ang nasyon hali sa mga hackers o online scams, dapat siguraduhin na ini ang transparent, as in may malinaw na limitasyon para dahil magamit laban sa mga ordinaryong namamanuaan o sa mga kritiko kan gobyerno. Totoo lang mayong maraot sa cybersecurity. Importante ini sa panahon kan digital world. Pero dapat malinaw ang cyber defense. Dahil man dapat maging political defense. Baka gamiton sana kaya ni. Nganing mayo nang mag-kontra sa mga politiko. Mayo nang magtuyaw. Pambihira. Tahori ang tunay na proteksyon. Iyon bako umana pagpapapundo kan mga taong nagtataram. Kundi ini pagsasabi nin katotohanan, pag didepensa sa diretso ka na mamanwaan, asin pagsiserbi nin onesto sa banwaan. Kaya sabi po kan mga netizens, manggagana paman giraray, dakol na kwarta kaya makusugan puder, ninda. Simbag dyan sa mga swapang sa pwesto. Dahil napagboto sa eleksyon. Iba man, tandaan, sarong boto mo, ambag mo sa banwaan, magpili ka nin tama, inian panahon na. Kod may bubo, may pamilya, digdi sa Camarines Sur. Aram na, ang pamilyang tinotokoy mo. Ginigibong hanap buhay na dyan sa Bicolan politika, riribayan ang mga yan. Tagkod may pulpul sa Camarines Sur, pambira. Ay indalang, takot ka muna magin mga ghost project sa social media sa Camarines Sur. Dahil man masyado obvious. Dapat maimbestigaran man kan ICI ang Camarines Sur. Para sa inda, dahil man para sa namamanwaan. Kaya pati aki inda sinasabing next mayor, vice governor, as kan Camarines Sur. Maray na sanang si Richelle Peter sa Bakong Epal. Dahil siya nakikibali sa isong politika. Nagpapakananay talaga siya. Pero ang saro, Diyos ko. Kaya ang lay na pinopost ninda para yan sa inda sa tanganing maghaloy ni sindang nakatukaw sa Camarines Sur. Sanay na kayaan mga tao sa Camarines Sur na binabayadan ang boto. Pagkod may mga bubutante na nababayadan ang boto, iyon day mapapatalsik sa pwesto ang mga ganid na pamilyang ini. Siyantissima.
ay naiboto habo nang maghali sa pwesto, gusto sinda na sana. Tama, palusot lang yan para pagtakupan ang kurakot ninda, mga bubulang ang mga tao na dadara sa kwarta. Ay pagboto, anarog kay ni mahali na sana sa pwesto. Kita man sana mahali kaya ng mga namamanuan na kita magpadara sa kwarta. Dapat talaga maipasara ang anti-dynasty bill na naman. Dapat bubutan din sa Camarinesor, pa-concert pa more, mga ganid, ano naman ang mga palusot nindo. Di rin do gayod, puan po protektahan kan bill na yan, nindo. Takot sa sadiring multo. Siyempre sa kalaban, sarong K lang, sana tigtao, kaya siyempre duman ka sa 1.5 to 2K. Puro reklamo, 1.5 pesos lang naman ang katapat, mangganan naman yan. Mga butanting silaw sa Toki, magdusa kamo, mga balasubas, ini like father, like son, Santissima. Dahil na nagsawaan nga taga Camarines Sur, mayo man nangyayari sa lugar na ini. Sa rumbuhay na halimbawa iyan tulay, kansano si Pugay, digdi sa Camarines Sur, digdi na tinubuan ng talahib ang nagkabera sa mga residente. Digdasin sagkod ganyan, na bungi-bungi ming tulay, na ani mong nakikipag patentero, kikamatayan dahilan pag napasala ka ninlakaw, mabawi man manibela kan motorsiklo mo, bari ang tulang mo, kaya gadan ka. Irak man. Sanay na may mga pinagamanahan harabo na magharali. Tama po kamo dahil prenoprotektanin dahil mabulgar gabos ng mga anomalya kan pamilya ninda. Hilingon na sana po nindo na puon kan magadan ang ama, sindan naman na mag-ama, makuapo, ribaya na sa mga trono ninda, buo nang mapa sa iba. Itong nakalaban niya kan nakaaging eleksyon, ngunyan may mga barayaran sinda. May mga bayadan sinda para rauto na naman. Arog na talaga sinda kayan. Kumbako nagpapayaman sa indang pwesto, abo nindang magduman sa iba mapaduman sa iba an posisyon an kadaklan kaya digdi sa Camarinesor pag natawanin kwarta ay binoboto sinda, arog sinda kayan. Lambang mag-abot ang eleksyon dahil ninda iniisip ang pag-asenso kan probinsya. Inda pagal arog po kayo ng daralagan ta. Hoya pa, low votes or perceived inability to win an election not valid legal basis to declare a candidate is nuisance, Supreme Court. Supreme Court voting 13-0 ruled that candidates who obtain a low number of votes in the past elections or are perceived as unable to win do not automatically make them as nuisance candidates. In a 39-page decision written by Chief Justice Alexander Hismundo, the Supreme Court en banc found that the Commission on Elections gravely abused its power when it declared senatorial aspirant Zubair Gwintum Mustafa as a nuisance candidate for the 2025 elections simply because of low votes in past elections. The case stemmed from a verified motu proprio petition lodged by the Comelec Law Department that sued to declare Mustafa as a nuisance candidate, saying his candidacy is merely a farce that puts the election process in mockery or disrepute. It added that Mustafa has no bona fide intent to run for senator. In declaring him a nuisance candidate, the Comelec also cited the result of the previous election, where Mustafa ran as representative of Lanao del Sur
but only gained 5,387 votes or 2.01% of the total votes cast, suggesting that his participation in this election in the election served as more of a distraction, preventing the peaceful determination of the true will of the electorate. In his response, Mustafa denied all of the allegations made by the COMELEC. Law Department saying he is a serious contender for the position of senator as evidenced by his academic background, leadership experience, and commitment to labor advocacy. And a resolution, the COMELEC Second Division declared him a nuisance candidate, emphasizing that Mustafa has no serious intention to mount a nationwide campaign and that he only filed the candidacy to gain attention, promote a general advocacy, or simply he noticed in the political sphere. The said decision was affirmed by the COMELEC and bank, prompting Mustafa to file a petition for certiorari with a prayer for the issuance of temporary restraining order before the Supreme Court. January 14, 2025, the Supreme Court issued a TRO in favor of Mustafa, preventing the poll body from implementing its resolution that declared him a nuisance. The High Court decided to resolve the merit of the case, even though it is already moot, in order to guide the COMELEC not to commit the same mistake again in future elections. It held that it is very whimsical for the COMELEC to cancel the candidacy of Mustafa, noting that there is no direct connection between a candidate's seriousness to seek office and the previous vote count, as it should be best to let the electorate decide on it. The candidate may be very serious in running for office and employ all possible legal means to obtain enough votes to win, but despite his or her seriousness and efforts, he or she may still lose in a democratic institution such as ours. That is, the people who are vested with the sole authority to decide whether a candidate wins or not, and such a decision is to be passed upon only during the day of election, the Supreme Court said. The Supreme Court reminded the COMELEC that it should not deprive the people of legitimate choice by declaring candidates as nuisance candidates simply because it perceives that said candidates have low chances of winning as purportedly shown by the previous decimal votes. We hope that the COMELEC in the execution of its mandate will be able to adopt or propose measures for such candidates to instead evolve from and overcome his/her perceived incapabilities and disadvantages, it added. Supreme Court also underscored that the poll body should exercise caution and avoid using grounds that were already ruled as invalid by the court in declaring nuisance candidates, such as lack of financial capacity or perceived unpopularity. And kaya kung minsan po ano tapig paparaako man kan komisyon on election samantalang kulang an pundo kan sarong makandidatong senador. Digdi po kaya sa satuyang nasyon basta tataong magbasa, magsurat, pwede na magkandidato. Minsan dahil naman babasihan ang educational qualification, basta ka may kwarta, can read or write, hindi ka nang magkandidato. Ang Commission on Election, mas nga ni may mga diferensya ang pag-iisip, arako man po baga na magkarandidato. Ang pagkandidatong senador, gano, kaman sa na kaya nagkandidatong presidente, saka vice-presidente ka Nasyon Pilipinas, intirong Pilipinas po baga, kaparehas man yan kan mga party list. Ilibuton mo ang intirong Pilipinas, kung mayo ka dyan gagastuson, bako yan bro, basta, bako yan uram lang. Na basta ka sanang magpara kuro kandidato.
Kaya ini po ang dapat sa raon na marhay ka na Commission on Election kung dahil man pwedeng magkandidato. Dahil naninda pagpara akuon. Lalong-lalo na kung araman na may mga diferensyang pag-iisip kan, iba? Gada nin medical certification na nagpapatutuo na ini malinaw mayong diferensyan pag-iisip kan kandidatong ini kaya pwede ning magkandidato. Dapat saro yan sa requirements kan Commission on Election. Nganing day makarulusot po ang mga diferensyadong kandidato. Kuya pa, dyan po sa Banuan ka na buhi sa pinagsagibong press release kan PNP buhi sa paagi ni Police Major Benchito Cerillo. Daiman raot nin tao. Shout out sa mga marites may nasampula na magbehave na kamuha. Arestadoan sarong babae sa Buhi Camarines Sur sa Kapusugan kan warrant of arrest sa kasong oral defamation. Mientras na residente ini kan Barangay Santa Justina Buhi Camarines Sur ang naaresto poco más o menos alas 3 o alas 5 nin hapon kan petsa 5 sa bisa man kan warrant of arrest sa kasong oral defamation na may magkakanigong piyansa na 18,000 pesos para sa iyang temporaryong libertad. Ang operasyon pinagsagibo kan mga tauhan kan Buhi Municipal Police Station sa irarom kan pamamayon Police Major Benchito B. Cerillo as Chief of Police bilang parte kan pinahigot na kampanya kan Camarines Sur Police Provincial Office laban sa mga wanted persons. Una ko, laban sa mga marites person. Mga wanted pala. Pati mga marites, wina-wanted na digdi sa Camarines Sur, ha? Ay pambira. Only in Buhi, Camarines Sur, ha? Laoyay. Kaya mag-ingat po, pigdadakop na ang mga marites ngunyan, pigsasaro-saro na. Una nindo, marayan magpara marites. Yan po kaya sa barangay, usong-uso yan. Yung ibang mga gibuan, iba, matiripon-tipon, magmarites. Kung nagtatrabaho baga kamukayan sa mga libod nindo, sarong nindo, kung atuman ang buhay kan iba, tapos kung ano-ano pa ang madadangog mo ng mga bako man makatutubod, dapat magtubod ka mo sa kasabihan, mind your own business. Bakong marites is your business. Ay santissima, pag-arog na po kaya ng buhay ka na tao. Anggot ka sa alingson niya sa mga marites. Ayaw kaya ibang maginibuan na ibang mga kababayan niya to. Atuman ang buhay kan iba. Man sana yan, monkey business. Naghiling pati si madam. Ana marites business saka monkey business, man po yan nagrarayuan. Kaya digdi sa mga comments kan sa tuyang mga kababayan, tama ang nganing mabawasan man ang mga grabe nga
Dapat pati itong mga nagkakabit sa may agom, masampulan man ay tapos. Nadakol bagayan, lalo na itong mga parapost sa Sokmed. Kagibo, daiman ang mabakli. Tamaan nga ni mabawasan mga maritis. Pwede na pala mga maritis. Leonardo Basso Jr., Marayan yung mga maritis dyan sa Antipolo, masampulan man. Lalo na, daman sira mga ambag sa pagbuhay-buhay. Maritis ninda. Hahaha. Basta ako behave, may pampiyansa man daw sinda. Hahaha. Kaya paano na yan na magbayanihan, nahiling dahil na sana magluwas. Bangkuhan siguro, cyber libel yan, pero baka pinag-screenshot maritis, bawal yan kay Meta. Man yang kayang dakupon kan metaan mga marites, kamuman daw. Itong mga daay na iniisip yan, basta sana para marites, aabuto na kamo. Yan, kaya mag-isip na kamo baka kamo naan masunod. Kaya alikay na tabi kamong mga ngusuan, takiton na adi, agko na nasampulan. Tama lang, an gani pumurundo na mga marites, marayan na agko na sampulan. Di manan pumundo ta labi-labi na nga ni ingos. Nandadamay pa pati da pagkaisi. Sabi pala ng mga ingos kan mga maritis Gustong sabihon kan ingos ngoso. Ako nga ni na-experience ko man ipasupog pero mas nakulan kakampi ko makusog man mayong mga kadaog dahil ko man sinda napakulong sindagdag pa sa sikasung ko kaya puan pa kan kwarta pinabayaan ko na sana ito nawara naman baga tamaan para pumurupundunan mga maritis ay buras course bagaan pa di maskom. Ano tara kabalian maskom digdi? Ang mga marites palan, kurso sa maskom ay pambira. Lisensyadong marites reporter sa TV. Ha ha ha. Correct, di pa ka marites, masyado atindiran pagkabuhay. Isip-isip tabi mga manay. Dahil man ipapakulong, herak man. Kaya bantay buhay, iba tao, dapat niyan may sweldo pa ay pambira. Marites, isweldohan, Santissima. Aray kang putulan dila. Ngani po idol, magtuninong na sana, kaya may nakukulong. Pwede pa pala iyan idol, sabot kan pa Manila sana iyan. Dapat ngaranan ka tanganing patutuhanan, ay day manindo ta. Pero unethical naman niya na ngaranan paan maritis. Nakulong na nga ni, nagpiyansa na ng 18,000 pesos tapos ngangaranan pa. Ay naman. Masakit naman yan. Kumbaga, bako naman yan makatawo. Basta ang pangaran niya, maritis. Aram na nindo yan. Dahil huwag para katon ang pangaran. Kunya naman yan. Ang mangyayari kan, garo Fox Boboli Box D. Voice of the Marites is voice of the people. Mag-arog na kaya. O yan, Kasoreko Tripalan, magkakaiguanin inaapod na all services one hub for you. Darahon all-in-one assistance hub closer to you. Catch us on this dates, November 14, Covered Court, Pagatpatan, Batu, Asinman, November 19, Covered Court, San Vicente Sur, Iriga City. Sa November 21, Municipal Covered Court, Canbaaw. Our team will be ready to assist you with the following services: application for new service connection, change of membership name, senior citizens discount, application, change in customer classification, temporary or permanent disconnection requests, lifeline rate subsidy, enrollment,
bill payment. This is your chance to process your transactions closer to home without visiting the main office. We look forward to serving you. Yan po ang pangapudan kan maniamento kan kaso recovery. Kaya sa mga gustong mag-avail, samantalaho na po ang bagay na yan. Sabi digdi na danangog na down nindo sa utak nindo ang mga jingles ninda mientras na dikit-dikit na pinaglalamon kan bahaan mga bukid. Pinagtatambunan nin semento an kabukidan asin pinapatag nin makina ang mga dating salog. Arog kaya na tanog kan mga politiko na nakipagkasundo sa mga negosyanteng nagraot sa kapalibutan makintab ang ngisi pero maati ang kamot. Gabos na tarpaulin, billboard asin motorcade ninda may presyo. Sin kadalasan binabayadan yan kan mga sadiring bulsa kundi kan mga minahan, reclamation project asin illegal quarrying na may karibay na katuninungan kan gobyerno. Yandras na nag-iiwal-iwal kita sa social media, sindaman nag-uulay-ulay sa mga golf course na saro kon pira. Daga kon gaano kahiwas ang dagat na pwedeng tambakan asin kon anong permit an huhusayon. Antes niya itong ipagpadagos po yan. Field Report! Nasa linya man si Ate Glenn, pasok. Salamat karandang Philip Liwat sa mga pagkaga sa mga nagantabay sa kuya. Digdi pa lang sa enterong kabikulan, iguan ni na PMP applicants na 3,647 gabos. Kalagad sa haros mga 4,000 ng aplikante karandang Philip, ang kota digdi sa laog kan Bicol Region makuasa na nin 450. Kaya mas kadakol kan makakaris karondang Philip. Ang sabi nga ni Mamalo Kalubaki sa iyang post na niya na pagkaga, good luck sa gabos na mga aplikante. Battle of the fittest baga sa lado kan mga PNP applicants. Maski na nga ni haros gabos man qualified, pero garo niya na pagkaldaw magkakaararaman na kung isa ito mga pwedeng mahali. Una ko Ate Glenn, good luck sa mga rinibong makakaris. Ay, ko yan. Sa gabos na aplikante. Padigdi sa 3,640. Amak mo 400 sanan kukuahon, pambihira. Yung nga ni 450 karandang Philip sa entire Bicol na yan. Kaya sa Rinconada area nga ni, ang pinakadakol na aplikante sa pinagpo-post baga kan lambagi paturakan pulisya, ang pinakadakol na aplikante sa Iriga, iguanin 88 gabos na PNP applicant. Sa ibang mga banawaan sa Rinconada area, iguanin 20 lang, iguanin 10, iguanin 50. Pero kadakulan, pinakadakul sa syudad kan Iriga, siyempre ta syudad. Pero pangkagabsaan sa Bicol Region, 3,647. Mapalad ining mga makakapasa, lalo na sa neuro exam. Iyon yan pinaka-importante kaya sa gabos na dapat ipasa kan mga aplikante. Kung may problema sa kuyan, sa medical, pwede pa yan na mabulong. Kung may problema sa dental, pwede yan maremedyohan. Pero ang pag-abot sa neuro exam, wala na dyan kuyan, wala na dyan palakasan. Talagang kung isa ito mga makapasa sa neuro exam, yan itong mga kukuanon, karandang Philip. Ang hapot, halimbawa, gabos man nakapasa, naglagpas digdi sa 450 na kukuanon. Mapili kay itong kuyan sa puntos na lang mabase yan karandang Philip basado sa nakaulay tap. Halimbawa, nakakuanin na
95 point something. Duman sa mga puntos, duman na lang makakuha kay itong talagang qualified. Ako kasi itong masalangkaw sa puntos, alagad para rehas na rating, itong gansal, kumbaga, duman na babasayan na makalaugsin ka duman sa 450 na kung ano na kota sa Bicol. Itong mga dahil mapipili, yan lang, sabi nga ni Kayan, better luck next time, basta ka mo, yaon pa sa age qualification. And then, taon-taon man, nagkakaiguanin recruit sa lado po kan Philippine National Police. Pagkadako lang sa Sainda, ito mga nagretiro na, igwa kay ito mga nag-optional, aniba mandatory, aniba man awol, aniba man nagkagaradan. So kinakay pa na mahitloan. At kay po nag-ayo ang bilang ngunyan, dakong na bilang kan PNP, digdi sa Nasyon Pilipinas. Kaya siguro karon na silip sa mga masunod, maaraman ta kung isa yan mga mapalad. Sa ipo pinagpo-post man maganinda, kung isa itong mga mapalad na makakaluwas. Sa ngunyan, ang mga naipost pa lang, itong mga pangaran kan gabos na aplikante, kada hipatura kan pulisya sa Bicol. Ang sunod kayan, pag pinag-post na kan PRO5, itong mga nakapasa talaga, na ma-undergo baganin na haros anong na bulan na training, yan na ang aabangan. Isay ang 450 na yan na aplikante. Sinda na itong mapala. Congratulations in advance. And sabi ka na PNP, duman sa mga dahil iba ngunya na taon, may masunod pa man kayan sa masunod na taon 2026 dahil lang pang luyahanin bot, basta ka mo kwalipikado pa, mag-re-apply na lang otro karondang Philip. So yan ang tutuyang informasyon. Glenda PRS reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Good luck sa mga rinibong makakaris na mga aplikante sa Philippine National Police na maging police. Bihira pag-arog na po kaya ng sitwasyon. Rinibo, ang kukuahon, gatos sana. Grabe ang ginastos kan mga nagpupulis, mga nagklase sa criminology. Kaigwa naman pati yan mga paruringhap. Kaya ito maayo yan. Ay, ngunyan, grabe na ang gastos. Puro palaog din kwarta. Tapos ma-review ka. May review center pa. Lagad pag malaog ka sa trabaho, padipisilan, pasakit. Ay ano nang buhay tayo sa Pilipinas. Tapos pag dahil ka nakalaog, mga pirang taon pa nahalaton mo. Paano na sa pagbuhay mo? Minsan nanibabaga naggugurag na sana sa pagpara-apply, digdi sa tuyang nasyon. Ni ba minahanap na ni ibang trabaho bako na sa kursong pinagtapusan ninda ta kundi man nakakalaog duman sa pinagtapusan nindang kurso. Ini po ang masakit sa parte kan mga nagtapos sa pagklase sa kolehiyo digdi po sa tuyang nasyon. Magurang nag-aasa mapapakarhay man ang buhay kan sendang mga aking pinatapos ito palan pag-abot sa pag-apply mapapasakitan ang sendang buhay. Kaya sabi kan iba only in the Philippines. Yun, nasa na yan, natatapusan, natataramo na only in the Philippines. Ay pambihirang buhay tapo ini. Oy, good morning sa Unip High School Batch 87 kaya Joyce Amaro Salvadora Maestrado, halabao na pati ang apelyido pati pangaran. Nasabat ko diretso ay di lamang nagkilig-kilig. Bira niya ako si Joyce.
iba na talaga nag-aasinsong kabats. Kumusta man kay Etche Chavez dyan po sa Niño Jesus, Bato Camarinesor, kay Miss Ella, asin man siyempre dyan sa San Vicente, Bato, kay Engineer Paulino Laganson. And of course kay Mayor Enrico Dangkalan, kan Banwan po nin Bato. Dagos po daw niya ito ining manunungod sa tutukar niya to. May mga politiko pang nag-aako ng donasyon hali sa mga kontraktor at sa negosyanteng may interes sa proyekto kan gobyerno. May dahilan kung taano ta illegal yan, dahilan ta pagkwarta na kan kontraktor ang nagdalagan sa kampanya. Siguradong utang na buot asin proyekto kan banwaan ang kabayadan. Dahil man para sa namamanwaan ang desisyon, kundi para sa mga financier na naghihinghing sa likod kan kamera. An makulog pa pag nagbaha, pag nagrasay, an kabukidan, pag nahilo an salog, an enot na naapektaran ini bako man sinda, kundi ang mga naka-star subdivision, kundi itong mga nasa paanan kan bukid, mga parasirang nawaranin dakop, mga aking may rases sa kublit dahilan sa kontaminadong tubig. Pag-arog kayo ng sistema, siguradong may mga apelyido na pauro-utrong nakatukaw, mga political dynasty na ginagamit ang poder para protektahan ang mga negosyo ninda asin mga kaalyado ninda. Bako ng gobyerno ang pinapadalaga ninda kundi negosyo kan pamilya. Kaya tandaan, pag ang kandidato mo may kakamping minero, developer, kontraktor o kapamilyang nakatukaw sa ibang posisyon, bako sa ng kwartan babawiyo ninda sa imo. Pati duros, daga, asin puturo mo. Ang boto mo daing bakong mining permit. Ang gobyerno dahil man dapat extension kan corporate boardroom kan mga pamilya sa politika. Kung ang mga desisyon sa gobyerno iyon padagos na gigiyahan nin tubo asin bako nin prinsipyo, bakong an kapalibutan an magagadan kundi pati an onra kan nasyon. Po yan kay Gina Lopez, dating DNR Secretary. Sabi digdi, aside from Pacquiao, 7 other senators were known supporters of Lupis Vicente Soto III, Lauren Legarda, Jebe Ejercito, Francis Pangilinan, Franklin Rilon, Ralph Recto, and Bam Aquino. That means the 16 other members of the panel voted against Lopez. Senators Alan Peter Cayetano, Panfilo Lacson, Glorio Nasan, and Juan Miguel Subiri, and Representatives Benhor sa Alimbangon, Joel Almario, Benhor Abalos, bakong sa Alimbangon, Joel Almario, ano to may Almario na digdi? Joel Villanueva gayon. Antonio Florindo Jr., Wiz Gatchalian, Roy Loyola, sa mga nagkandidato ning sa iba nagkadaraog. Rosendaan Ocampo, Joseph Pensato, Ronald Zamora, Rodolfo Albano III, Abraham Tolentino, and Julieta Cortona and Jerry Treñas. A few good women from the business elite family who choose to serve and protect the people interests instead of making a profit. The late Miss Gina Lopez act was noble. Sabi pa digdipag dahil nagtindog ang mga Nobo Sihano asin protektaran ang Sierra Madre. Dahil harayo man yan na mangyari sa Cebu ang kampanya para protektahan ang kapalibutan
Yan dapat ginigibo bago pa man maraot ang mga kabukidan na nagpoprotekta sa kapatagan dahilan tadaiman madaling ibalik ang naraot na kabukidan. Ana gobernadora ka na Cebu, yun saro sa dapat basulon dyan pangyayari. Dahilan tadaiman pwedeng basta na sana nagmina sa bukid ninda asin patinduganin mga kundo unit ang gilid ka na bukid kung mayong pagtugot ang provincial governor. Kaya magtios so Cebu mo yan, so Cebu City. Kaya binaha bagang intiro. Si Governor Palan ang subuot nagtugot na magkaigwanin mga pagmimina sa mga bukid na partikan Cebu. Para po kitang 2 minutos makalampas alas 9 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Naghahanap ka ba ng mga serbisyong pag-agrikultura at pasilidad para sa iyong pangangailangan sa pagsasaka? Pumunta sa Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari na nagbabasing at cooperative. Nag-aalok ang Agricultura Agri-Industrial Corporation ng mga serbisyong pang-agrikultura tulad ng dairy processing, grains and machinery center, vermiculture, agriculture, cacao farming, at maraming pang iba. Bisitahin ang kanilang opisina at piliin ang masarap na pasalubong sa kanyang dairy store na matatagpuan sa Bonifacio Aguinaldo Cheese, Barangay Mall, Gubat, Sorsogon. Para sa karagdagang impormasyon, maaari bisitahin ang kanyang official Facebook page, Agricultura Agri-Industrial Corporation, o kontak mo na kanilang cellphone number 0931-931-2289. Agricultura Agri-Industrial Corporation, isang korporasyon na pag-aari ng Guwasing Athlete Cooperative. Ako si Antonio, 68 years old. Hindi ko akalain na ganito maapektuhan ng diabetes ang mga mata ko. Laging lumalabo ang paningin ko. Parang lagi ako nakatiin sa araw dahil sa sobrang sensitibo sa liwanag. May kaibigan na nagsuggest sa akin ng iBerry. Dahil natural ang ingredients nito, sinubukan ko. At maniwala ka, ito ang pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Ngayon, wala na ang panlalabo at nakakabasa at nanonood na ako ng TV nung walang hirap kung isa kang diabetic na nakakaranas ng problema sa mata. Highly recommended ko ang iBerry. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care, hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suking bote. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
kita digdi sa tuyang programa. Bana po kitang 6 minutos makalampasan alas 9 din pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Panuan kan Buhi Camarines Sur. Ki Manoy Larry Serdan dyan sa Barangay Tambo. Ki Sailin Ligasyon asin man ki Ma'am Norien Nadzori Kisabal. Yan po sa Barangay Santa Clara. And syempre, ki Dr. Ramon Nonato, sinman ki Ma'am Belia, saka ki Consi Renz Nonato. Sa nakuha niya tong informasyon halik ki Mang Teban kinasabot kan apat na senadora ni staff sa pagtubod ng mga katabangan halawig na work experience kay ni sendang opisina bansagan niya to ining staff na si Pacboy dahilan tabistadong babaero subot ini ay pambihira. Saya subot ining senador ang naperita na halion sa iyang staff matapos ining ireklamo kan mga babaeng empleyado kan sa iyang opisina. Sigon sa nakalap na impormasyon ni Mang Tibang kinuha ka na senadora ni staff sa pagtubod ng mga katabang an halawig na work experience kay ni sa iyang opisina. Bansagan sa niya to ining staff na si Pacboy dahilan ta bistadong babaero subot ini. Enot si Pacboy pinagtarget subot ang mga bagets na empleyada kan senador sa kamauutan na makabanwit nin Hobe na Bebot. Pinag-agi pa subot kaini sa Berding Joke ang diskarte sa mga babae sa pag-asang may pumatol sa iya. Sa ruman sa nabiktima ni Pacboy ang pinag-umaw muna na magayon ang sulot kaining bado. Siyempre kilig man ining si babae pero nasyak na ini sa kasunod na linya ni Pacboy. Matapos kayang umawon si girl pag-umaw tinarget man kaining sabihon na manyak an staff na mas interesado siya kung ano ang nasa erarom kan bado. Pinagbati pa niya ang katrabaho ay pangbihira. Imbes na maging hot si babae, nag-init ang payo kaini sa manyak na staff. Unaon mo man na pag-interesan ang sayang tahong, asin tapayas, pambihira. Kaya tulos ining nagsumbong sa indang nakakalangkaw. Napag-araman kan senador na bako palan ang sa iyang mga empleyado na minanyak ni Pacboy. Kailan ta may record man ini sa dating pinagtatrabahuhan kung saan pinagjowa ng estudyanteng pinaglaog sa kumpanya.
kumana na sa nanindoan senador asin pwedeng i-relate sa bituon mientras na ni-stop pwede man nakantahon ang pangaran pambira isa daw yan. Malo kumana pakboy ini i-stop nin sarong senador may pagkamanyakis. Nakisimpatiya man si Senador Lito Lapid sa mga Cebuano sa iba pang lugar sa Visayas and Mindanao na pinagarapado kan bagyong Sitino. Sigon saya dobling sakit ang pinag-agian kan mga Cebuano dahil anta katatapos pa sa ninindang yugyugon kan 6.9 magnitude kan September 30 nalinog. Asin kan nakaaging aldaw iyo ang nagsunod naman ining bagyong Sitino na nagbulos man in makusog na pag-ura na sin nagdaranin pagba sa dakul ng mga lugar sa Cebu. Nakikidamay man po ako sa mga pamilya na nawalat kan mga nagadan sa bagyo asin ipagpangadyi po niya to sa tuyang mga kababayan na makabangon na sin malampasan ang mga pagsubok na ini sigon Paki Lapid. An idol ni Pading Joris nakikipag koordinar naman ang sa indong lingkod sa maniwibang LGUs para maaraman kung anoan may tatabang kan sa tuyang opisina sa mga nangaipo na sa tuyang kababayan pagsiguro pa niya. Subuot si dating Presidente Rodrigo Duterte kundi ang mga opisyal na nasa likod kan Manila Bay Dolomite Beach Project ang target kan investigasyon kan House Committee on Public Accounts. Ini ang sinabi kan chairperson kan committee na si Bicol Zero Party List Representative Terry Redon na nagtutubod na dahil si Duterte ang nasa likod kan Dolomite Beach Project. To be very clear, this is not about the former president. I think very important to have focus on the DNR, Department of Environment and Natural Resources, the DPWH, or Department of Public Works and Highways officials who are actually complicit in the 389 million pesos Dolomite Beach project, sabi ni Redon. Nagsambit pa man ni Redon na pagpapagayon kan beach kan Manila Bay, yun pinaggibo kan 2020 asin sa kasagsagan man kan COVID-19 pandemic. Pero pigsusurog mo man si dating Presidente Rodrigo Duterte, Congressman Redon.
Happy birthday pala kay Karina Sharon Salalima Ramos. Sabi padigdi sa Bareta, Bicol Region, be ready. Potential na Super Typhoon 1, maabot sa signal number 5. Igon sa pag-asa ang tropical depression sa sirangan kan Mindanao ang posibleng maging Super Typhoon 1. Paglaog kay ni sa Philippine Area of Responsibility, ngunya na Banggi o Sabadong aga. Kaya patanid, pwedeng magtama sa Northern o Central Luzon sa Lunes, Nobyembre 10, alagad. Inaasahan man na mamamatian kan Bicol Region ang epekto kan makusog na oranas in Duros pag-abot kan Domingo Petsa 9. Ang lokasyon alas 11 din pag-aga 1,835 km sirangan kan Northeastern Mindanao. Sinan kusog kan Duros 55 kilometros kada oras, bugso man na maabot sa 70 kilometros kada oras. Ang hiro sirangan 10 kilometros kada oras. Gun sa pag-asa may posibilidad ining maging super typhoon asin magtama sa Luzon. Sa kasagsagan ka na kusog ka ini, mga taga Bicol maghanda na mientras na amay pa. Puan pagirumdom kan pag-asa Dio Este. Yan mampalan sa San Vicente Sur, digdi po siyudad kan Iriga, may nagreklamo na sarong taga-barangay. Kapit sa may pigdiskarga subot ng mga sinakong ipot. Ay, pambihira. Yan sa Barangay San Vicente Sur. Sigon kipunong barangay Vincent Boyet nagrampa, pinagpasadahan niya itong kamugtakan o nabubugtakan kan truck. Asin pinapud man niya sumay sa diri kan ipot. Malain subot na parong. Kaya sabi niya, pwedeng pagbawalan na magtambak sa mga ipot base sa Clean Air Act of 1999. Sa poultry ni. May poultry kaya dyan sa San Vicente Sur, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa iyang mga kababaryo, salamat po Kap sa tulos na aksyon. Great job po, good job po Kap. Dahil dapat pagtugutan ang mga nagbabagat na makakaraot sa kapalibutan kabarangay. Magayon yan na organic fertilizers kan magulay asin di ba pang pananom. Hukay mo na buong pagtatanuman. Tapos tambunan manin daga para dahil magparong.
nasaro it's would caused by public disturbance of smelling chicken droppings in your barangay. Iba na yung may alam, Kap. Taarog ka yan. Chicken droppings, putrid smell more than just smell or source of infections, fungal parasitism, etc. But deleterious effects from toxic waste, chemicals, carcinogenic elements. Salamat, Kap, sa mabilisang pag-aksyon. La talagang kaiyan ka parong taipot. Kasuka-suka patiko, sugabi. Sa sobrang bata, di kaya so parong ay pambira. Pagdan importante digdi inaksyonan na po ni punong barangay Vincent Boyet na Grampa na San Vicente Sur sa siyudad po kan irigaan bagay na yan. Mampulan sa TV Albay, suspendido naman po ang laog sa gabos na antas kan pampubliko sa pribadong mga eskwelahan, ngunyan pong pagkaaldaw. Lalo pa man subot na nagkusog asin naging severe tropical storm na pigbabantayan na bagyong Pongwong mantang apektado kan northeast monsoon and extreme northeastern Luzon gun sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration an pigbabantayan na bagyo yaon pa sa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Nahiling ang lokasyon kay ni sa rayong 1,525 kilometers sirangan kan northeastern Mindanao. May kusugan paros kay ni na maabot sa 95 kilometros per oras sin pagbugso nin sagkod sa 115 kilometros kada oras. Nagihiro ini nin northwestward sa rikas na 10 kilometros. Kaya makakamati nanin mapangunuro na kalangitan asin pag-uran an Batanes, Cagayan, Darakan, Northeast Monsoon o ining inaapod na amihan. Mantangan Metro Manila, kabali na ni Bapang Party ka Nasyon, makakamati manin mapangunuro na kalangitan na may mga pag-uran. In kaso makalaog na sa PAR, ang bagyo, anapod na ini, yun na, inapod ng uwan. Sunod kayan, Pedro. Nagsakat naman sa 116 milyones de pesos ang tabang na naibariwas kan Department of Social Welfare and Development sa mga residente na naapektaran kan uran asin baha huli kan bagyong Tino. Kabali sa mga panganot na tabang na inian na family food packs na naibariwas sa mga biktima lalo na sa mga pamilyang nag-evacuar. Susog sa pinakahuring datos kan DSWD nag-abot nasa 191,526 na kaonin family food packs nga naipadara bilang simbag sa kahagadan na tabang kan mga lokal na gobyerno sa siyam na riyon na apektado. Nagpadaraman sindanin na 1,961 na kaonin ready to eat food, RTF, apera pa sa mga non-food items, modular turns, sinman, sleeping kits.
Sinabi man kan ahensya na preparar na ninda an emergency cash assistance para sa mga pamilyang naapektaran kan kalamidad. Kadagusan pagtatrabaho kan DSWD huli sa poko mas o menos 600,000 na pamilya o duwang individual na an apektado kan bagyong Tino. Sa datos na ini nasa 133,000 pamilya nagtitiner sa haros 5,000 na evacuation centers. Bago po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapera liwat na mga hanap buhay. Need a hotel? GSAC Hotel is a perfect option when you are on a budget. Nice room, new and modern. The prices are great. Very good option to stay if you need a good and simple hotel. They have air-conditioned rooms with free Wi-Fi. They also have fantastic family room, all of which deliver the perfect blend of home and hotel. GSAC Hotel is located at corner Luna Candol and Quezon Streets, Gubat, Sorsogon City, beside the GSAC main branch. Call them at 0930-1398-007 or at 0965-150-7477. Santa Filomena Birthing Home. Mrs., ligtas na panganganak ba ang hanap mo? Dito ka na sa Santa Filomena Birthing Home. Hatid sa inyo ang ligtas, malinis at bagong pasilidad. High-tech na kagamitan, talagang inyong maaasahan. Tara na at pumunta sa Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. Ang Santa Filomena Birthing Home ay nag-o-offer ng libreng panganganak sa lahat ng PhilHealth active members, free baby essentials, and food and cash allowance. At hindi lang yan, may insentibo ka pa kapag sinupagan mong magrekomenda at mag-refer ng ibang buntis. Heto pa, mayroon din silang services offered na basic ultrasound para sa mga buntis, OB-GYN consultation, at prenatal and postnatal consultation. O diba? At home ang feeling. Tandaan, Santa Filomena Birthing Home ang puntahan. Located at Balong Pili Street, Zone 1, La Medalla Area City. You can also contact their FB page for inquiries. Search Santa Filomena Birthing Home, La Medalla Area City, or call their telephone number 054-341-3827 or 0919-881-9915. Owned and managed by Dr. Celestine Gonzalez and Mr. Jose Otao Tabarangao. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Irgas Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Irgas Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw na Irgas Best Food House. Irgas Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Irgas City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Irgas City. Tapat kag Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Kung gusto nindong maging kakaiba, ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Irga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Brodiel Alfilor. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Balik po kita rin sa tuyang programa. Pana po kitang 31 minutos, makalampas na alas 9 na pagkaaga. Congratulations palan ki Vice Mayor Attorney Ariel Orino kan Libmanan Camarinesur. The seasoned leader does not seek comfort in silence but courage and truth, for honesty is not a rest, it is the foundation of genuine leadership. Sarong onra po na ihira sa mga kaymanwa ko na sa indupong lingkod saro sa mga napili sa enterong Pilipinas para magresibi kana minasunod na awards, excellent and public service, 10 vice mayors in the Philippines, outstanding humanitarian award. Salamat po sa Philippine Choice Award asin sa mga nag-nominate po sa ko. Nakakataba po nin puso na makaresibi nin siring kaprestihiyosong award. Mas lalo ko pa pong ipapamati ang silag na serbisyo. Asin mas gigibuhon ang sakong sinumpaan na trabaho para sa padangat kong banwaan ana libmanan. Kaya nakulang onra po ini sa mga taga-banwaan kan libmanan. Sana ko ang award ni Vice Mayor Attorney Ariel Orino. Mantang duman man po sa Davao ang 4.35 billion pesos flood control, kwarta kan banwaan pinag-lunod sa korupsyon sa sinambit ng lugar. Mientras na pinagbabahaan Davao, naglalataw man ang mga kontrata sa salog asin day man waterproof sinda kundi dahil ta baha nin anomalya. Sigon sa datos mismo kan DPWH hali sa senda sinday man imbento 80 sa 121 flood control projects duman sa Davao City and may red flags. Total na 4.35 bilyones na pesos ang imbelto. Day ini sabi-sabi sa nakankanto ini ang klase nin bareta na may dokumento, may kontrata sin may parong. Overlapping projects pinag-utro para mautroan kita. Kana taon 2019 nagpagibo na si DPWH kan revetment sa Davao River na nagkakantidad nin 49 milyones na pesos. Gibo man kan EKN Construction, pero pag abot kan 2020 may sarupang kontrata na nagkakantidad din 86 milyones na pesos sa parihong lugar, parihong salog, bagong kontraktor na Relay Construction, parihong proyekto, halos magkadukot ang STE numbers, ngasin pariho pang flood control. Ang gustong sabihon pinag-utroan proyekto an hapot kung tapos na, malamang dahilan ta may ibang gustong kumita. Double funding, duwang kontrata sa rong pader. At yan, ipapadagos po niya to yan. Field Report! Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat sabi Karondang Philip sa gibunin tsunami drill ang Tabaco City Disaster Risk Reduction and Management Office 1 CDRRMO sa mga Kapitan Purok sa San Carlos, Tabaco City. Dan nakalihis sa Aldao kasabay kanina sa pagtirumdum sa World Tsunami Awareness kaning papukuton ang pag-preparado kan Tabaqueños sa panahon na igwanin tsunami o ano man na coastal hazard sa tabang man sa aktibidad ang lokal na gobyerno sa Sambik ng Siyad. Mientras tanto, ang Miyerkules, bukan tarong Aldao, pinagtanong sa National Task Force and Local Communist Armed Conflict 1 MTF-LCAC na nawasak na sa gobyerno ang tulong sub-regional komunista sa region San Bicol ang mga sub-regional rebels unit na ini.
ibo nagkaroon mga tugo kan kapulisan sa probinsya at sa direksyon ng NPA. Atin sa idang mga partidong pampolitika ang Communist Party of the Philippines at Manas and Democratic Front. Pinagkiriba-iba sa militar bilang CPP-NPA, NDF, kundaman si Major Frank Rulan, and Assistant Public Affairs Office sa 9th Infantry Division. Yan muna ang siyang Bareta, Kabarkada Karonda, Jonathan Sipa. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mo pang informasyon. Dagos po niya to itong manungod sa pinagtutukar niya to dyan sa Davao. Ining dapit sa double funding, duwang kontrata sa rong Kudal. Duwang kontrata para sa rong lugar parehong Davao River Bridge, upstream section. Ang enot 86 milyones de pesos, ang pandua 28 milyones de pesos. Ang total 115 milyones de pesos para sa rusanang Kudal. Kung arog pa kainian magpatindog nin reprap, baka pati an salog mapagal asin mahali na. Maghali na sana. Ani katulo mga proyektong mayo sa GAA o ining General Appropriations Act nasa salog pero dai sa ley. May 620 milyones de pesos para sa mga kontratang dai man nakasurat sa GAA o ining inapod na GAA. Gustong sabihon bakong aprobado sa pangnasyon na budget. Sain kaya ninda kinuan pundo ang program funds o baka inapod ninda ang friendship fund. Iban man digdian 48 milyones de pesos esplanade na dai man mahiling makapalaman sa budget. 67 milyones de pesos flood mitigation sa Matina River as in 96 milyones de pesos revetment na awarded sa mga bistadong political na pamilya. Mayo sa budget pero may nakalinyada sa bulsa. Tapos inipong collapse project nagbagsak na po magsak pa ulit sa konsensya. Sigon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI nagbagsakan sa flood control wall sa Matina. Grabahan mayong bulan matapos tapuson. May nagsabing sala ang halo kan semento o baka kulang ang bakal. Kung day semento ang tinipid, siguradong konsensya. Kung bumagsak tulos ang pader, nagbagsak man ang tiwala kan mga tao. 5 mga kontraktor na may makusog na koneksyon. Makusa naman ining simpleng construction company. Inian na family business ka na politika. Ining si Alfredo Gu, builder siyan pag sasadiri kan half brother ni Senador Bungo asin nakipagsusyo pa sa Relay Construction. May proyekto sindang nagkakantidad ni 96.5 milyones de pesos. Si Genesis 88 man pagsasadiri ni Glenn Escandor na campaign donor ni Vice President Sara Duterte. Asin may flood control man. Kaya pala sabi kan mga taga Davao gabos na agihan may pangaran kan Duterte pati tulay, pati pader, pati baha. At yan ipagpapadagos po niya to yan. Field Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Ipinagsugo ang direktiba ng no-fear policy. Paliwanag na pinapiling sa gabos sa opisina kanstad at ibabaliman sa mga kontrata, big document at sinman official na komunikasyon. Pinagsitibay sa niyan padatot sa promesa sa gobyerno kanstad sa ethical na pagserbi at sinmarhay na pagkugobernar. Siguro man si Mayor Robredo o na patakaran na ini kanong sapot ko ang mga nagrenyo, lalo na ang mga empleyado kanstad, ang importante sa kanang pagserbi na ikuan ng pinakalangkaw na responsibilidad, seguridad, kahusayan at mga katapatan at yung pinagtinaw na di makaipuan ang mga regalo kaning makakuha ng servisyo halupan sa gobyerno. Pero sa mga importanteng provision na sinabi sa kasuban, iyon Presidential Decree No. 46 na nagbabawal sa pagkataw at yung pag-receive ng regalo.
inuli man sa posisyon, pasti anong okasyon, kabalinaan sa Paskuhan, pinapagirumduman kan direktiba ang mga probisyones sa Erarumsan Republic Act No. 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act No. 13, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, atin man ang Administrative Code of 1987, nagabot pagbabawal man sa pag-akad o pag-resibi ng regalo, pabor o ano man na bagay, na igwanin ng importanteng pang-monetaryo at sumpay sa espesyal na responsibilidad. Ang siyang tatat sa barata, nadulapal, sa barata na karonda, so ano ka nuli pa rin. Field Report! Salamat Tabi Giraray karundang atan. Gagayo ng bagan signal mo. Yata palan sa siyudad Naga may kampanya ang lokal na gobyerno kan Naga sigun kay Mayor Lene Robredo anti-regalo campaign. Pwedeng mag-receive ng mga regalo ang mga empleyado. Ano man kaya ang pagpararegaluhan pa ta mga empleyado na? Padagos ko po itong yaon duman sa Davao na mga proyekto na pinag-budgetan sa mga flood control, kabilugan na bahong budget overlapping duwang kontrata 135 milyones 136,865 pesos. Double funding duwang kontrata 115 milyones 86,865. Change location o sort change 8 o sobra pa 484 milyones 40,000. No specifications o incomplete details na cool 3 milyones 440,000 3 bilyones 440 milyones not in GAA 10 kontrata pambihira. Tapos ining 620 milyones 305,847 kabilugan 80 kontrata na uminabot nin 4 bilyones 35 milyones. DPWH record ay managahambog inian masakit gabos na inihali mismo sa DPWH records bakong gibo-gibo, bakong politika, official government data ini na pinagluto kan marhay na mga maghalo nin semento asin koneksyon. Baretang may ebidensya, sabi ni Representative Tinyo, kung mayo kamong tinatago, dapat mayo kamong kinakatakutan. Pero kung sa Davao may pader na natapos inotro tapos nagbagsak, baka bakusan ng salog ang dapat inspeksyonon. Kundi pati bulsa kan mga opisyal. Ana flood control project sa Davao an bako mana o dayman pinaglaog kan tubig piglubog sa naman inikan korupsyon. Asin kon 4.35 bilyones de pesos an pinag-uurlayan bako ining ordinaryong baha inian baha kan mga daing supog. Yan po ang sabi ni Congressman Tinyo. Po sa Land Transportation Office may mga pinag-turnover na mga bagong patrol vehicles. Land Transportation Office has successfully
procured 11 Toyota Innova and 1 Avanza for its law enforcement service through the procurement service of the Department of Budget and Management to support the agency's administrative and operational functions. The vehicles delivered by Toyota Quezon Avenue were formally turned over to LTO Chief Assistant Secretary Marcos B. Lacanilao and Executive Director Attorney Greg G. Pua Jr. by PS DBM Deputy Executive Director Philip Joseph T. Vera Cruz. Also present were Administrative Division Chief Ms. Loelia B. Musia, Law Enforcement Service Director Francis Rie Almora, and other LTO officials. This procurement reflects the agency's ongoing commitment to equipping its leadership with the resources needed to deliver timely and effective public service. Kaya maugmang barata sa mga taga-LTO, taigwang mga onsing Toyota Innova sa kasarong Avanza na mga patrol cars. Nakol naman po ang magagamit ninda sa pagdadakop sa mga kolorom na bihikulo, asin mga driver na daing lisensya o daing nag-renew kan sendang mga lisensya. Antes mo kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Merry and Elionario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025. Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Merry M. Elionario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good palumit matcha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good palumit matcha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. Eyebrows papaya, wow. Eyebrows. Eyebrows papaya, wow. White rose. Eyebrows papaya. May glow up with white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa protein power times 2, plus shea butter and tea tree oil. Wow, wow, by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagan dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sad kungunyan. Matatapos na ang taon, wala pa rin ipon. Ho, ho, ho! Mary and El Leonario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. El Leonario promo is on January 8, 2026. Per GTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Po kita digdi sa tuyang programa, igawa na lang kitang natatadang 5 minutos. Antes po kitang magpaaram.
Happy birthday pala kay Congressman Luigi Villafuerte kan 2nd District kan Camarines Sur. Paluwas naman in update si Mayor Lena Robredo dapit sa mga naiapot niya kay weatherman Mr. Mike Padua dapit sa bagyong CO1. Good weather pa po tayo tomorrow. The rain bands of one is forecast to reach us Saturday noon or afternoon pa po. Bukas pa po papasok ng power line is approximate 1,000 km east of Naga. Latest forecast, the core will pass more or less 200 km north of Naga between 2 to 8 p.m. on Sunday, November 9. Forecast wind gust pag-rani sa tuya ang mga 60 to 100 km per hour and rain amounts of 50 to 200 mm on Sunday. Nakulan wind radius niya 440 km and an orange circulation niya about 700 km radius. After inapot ko siya ka na possibility na Magan Christine like ini, marikas man po siya. If ever, the worst case is around 400 mm. 738 mm kaya si Christine while Munang is 292, Rosing 393, Loling is 325. Kung mag 400 mm kita mabaha man giraray ang ibang parte kan syudad kaya mag-andam, mag-antabay kan mga masunod pang weather forecast sigon kay Mayor Lena Robredo. Mayo man pong maraot kung preparado sa nakita permi. Pag-arog kay ning may nagdadangadang na kalamidad. Sabi nga ni kan, tadang raya na kita sa mga nangyayari na kalamidad. Kung na pong mga ominaging kalamidad, digdi po sa satuyang lugar, sa riyon kan Bicol, asin man enterong Pilipinas. Saka ini po nga niyan makaadit pag mga ultimong bulan kana taon kung minsan bigla bagang rinarapado kita nin makusog na bagyo di po sa riyon kana Bicol. Alagad sa mga nakaaging taon halos lampas ng 5 taon na kita pinagarapado nin makusog na bagyo. Pasalamat kita sa kagurangnan. At least daiman kita nanganganaan. Kung arog po ka na ibang lugar na grabe namamatian indang mga kalamidad. Diyan nga ni sa Cebu nakaagi pa lang linog sinundan namanin baha. Kaya importante po digdi mag-arang sana kita na sana dahil naman kita pagpara abuton in mga kalamidad digdi po sa satuyang nasyon. Ayan ay naabot na po kita kan oras kan satuyang pamamaaram na kaiba niya sa pagpaabot ng informasyon si Jonathan Oliva asin man Glinda Biares sa lado technical si James Oko sa transmitter si Ricky Sagayap. Kuman po si Philip Serdan Barasena nagpapadyos mabalos kan si Dungding Sawang Pagantabay. Mga karonda, madangog na sa programa